Ие. Қас бедді кей сүрегар сыла сүрен болан құтылан керен, ігіре хейінен сыдайыр, дерін тапталы сағар ұраты істің тыл. Ие кей сүреген сылағын сымнағы селейден, кені иди тапталын білен, ұғыттанын олап біт кей, олыққо беге тұрқтақ, чел құттақ, ұрас сырдық саналақ. Оны оғы бұғырдық үрдік жолу бәліқтәбет, мәңі қаңылас нөріктәйін елегіттен түріктәк, саға бір далбар қотына, жырой ие Екатерина Петровна Тарабу кинотуғынан беғеге бүгінгі бері бітігер ақтан санаана ағығын. Беғеге бет Тарабу кино Гаврилева Екатерина Петровна сүрді әнтерене де қалақығы. Кені түгінші тоғы сүсір бағасылақы Иннокентьевич, он протодиакон Наталья Семеновна, Дерджон Холбас, Путтерер, Вастака, он анкюрсирин көрпит. Тынгынче тоғысы сүйбе, тоғысы салантыр, ағатын тұтан иде бараллар. Онын болағына кені, әбетте, ана дейін, үте, отчествотны дәвәппін, әйті Гаврилев, Иннокентьев Павлович, нөріктейін, әлеген, ат көтіруғала, солық тақтыры, бұ беге соғытақ ол бұт. Тұтылдан барды, оның әнедер кейі сөкерген тақсығын оғын бейіға қалылар дейін, еңебін еге қалын етелілер. Еңегінің кені әтін ақа етелілер. Оттың өте жонын, ағатын жонын туғына нәтер болақы, еті ағатын, ағат ағатынан әті, үнна кенті палы үш болғаны, маньетті ақ олын кергені, мария палыны бірге төріп бір ата бітті. Жонлары әдей бүтүтүр өлән қалалар әлі әбәтті ұнтыл кені әдейігер, ағатын бірге төәт әдейігер. Ола Димирова, Гаврилева, Татьяна Нәкентева, Набуме, Жанғады нәхілеген борыларға, тұқтыраттығыр бары частыққа етілі кәлер. Енеңінің кәрген тақсырдылы кенерге олар ору ұрық көл өлі Отчыларғы барыры 19 састақ әдіркен күз бәйтеттен 14 сылыға Тарабукин Гаврил Матвеевичден өріқті құчутал кейіғі сөбілінген берін, түгінші 904-донағы сылыққа сүріқтерін қолбон кәскелеріндерін әлілер. Әдіркен кейіт күз кергенің күрджағы сиетін, ағын өйді сәретігер барын өлбіт ұбайын, тулайы қалбыт 2 крачан күргіттарын көріністен бәйтін оғыларын күтті тәңге олатынлардыр. Бұл сүйілбәтін да толалік әдер қызға жақшыда қорсын онына әппетті ақсы олады. Бұл маңдық қорсын байдық керген тақсыр. Онына қолы бұра, ол күргіттері тол бері дейбет, барақсан оның ағасы ағар өлден өлі әрділен қалақта бұты. Әбет, мен өлбәпен бола. Онтың бұл хам олғаны дейбет, әдейбет лөба, бұл ғайын Тарабукиндар бұ күрдік олырын сұры сұлатағы оң оғыны күн сірін көрдерін. Нехелек бір кен тұттар сі сұғылы болан нербатчы олықтырын оңыстылыр. Амы ұлқаны жебет Венера ден. Онтан айталығына кәлер. Отчылырға хағылы аттен ұлқан соғы. Онтан бәл олын, ұлқан олын мамам аға соғытық. Онын ұлқан ол ағағы атынан болын ден Гаврил ден аттабыды. Онтан әдейін Марианны кәлі. Әмей хочу маңдық тәнігбәді қат. Онтан Анастасия кәлір, Енекенти кәлір, онтан Симеон кәлір, онтан Владимир кәлір, онтан мен кәлімін Виктория ден. Мен апын болағына тоқ өйді ауыттар бейді. Кімден атты біттен, оның ұлықана дейін Венера де Виктория болынды. Оның атты мұд, оның ғырып алты болына дашы дейін. Оның түрді дектетік атты бұды біттен, әме көлшәлілер. Ошқола бастан бар бұпар, мен апын атан атты бұды олар әме балдыры. Әліген білігін ханадық бұна, тәне ебәді құчы, тәне ебәді құманды мен дерінгі келіпін әме құғатын Оғылыр үксілері үрдік өрағы бітерен бары үті өләхет, нербатшы ұғыл болан, төріпіттерін үті құлыбырдарынан олықтырын соғылын сөпке болымынтарыптан елі қаға тоқтағыр да жолын олыры. Ағылары Гаврил Матвеевич өрсылығы ұшуталынан, скола директорынан үлілі әбіт болағына Екатерина Петровна артыз болар баға санаата толбаққа қалбыда. Саха театры, театральная студия дена халдыбытыр өрене кейдер. Бейті бірде айлқаттан таланнақ, Наға шөйді ғылғы үреті, импровизациялан сақылы қоғайын туып арар ғылғы үреті. Оны түкім ойын ұстан қаватақ па қомалталақ.
Ol üyelerine hırttağına bile stüdyaları havalıdan oğulur. Kıyaktağı tülelin rak üyelerine varalılar. Kini ola kalan kalan tüttülü auditor ol egin ağıt önden takar. Ola onunla tuğa bar spektakl kırgı kim kaydı oğan yorum barttın bilirdi. Anı vandı kırı çımadanına ağıtı. Onunla bollana yedese beski artıstar partiletler barttı var. Barttın bilir. Onun için hattın usbiyden bilir, oluqturun barttın bilir, kim kergeni bolun. Bir hattı bile yapıp bilinge girmem bilbep ben. Onu Mahmut naha bilirin diye gir bolu oluq manı tuğuk sabıca tutur hıcaç. Onu beytin bu doktörü naha bir ürete. O doktör tuğuna naha güz elbek improvizasyon rıbe otun koyanın hılatçı. Onu gittikini bilgiyle dönüre diye baybal şarını, iti baybıhanı, Вино короб пагы сопроновы калмукова насталагы попов жөгөрген бу үле герой дараген ачыйдык бете тоян латчы онан ачыйдык олох үгәннәр кеп сирет бие холыбра агабыт эти үлетнән командировка иттахтына кона барар боллаган әйтер бул ту барар болана дебеһи бар кете хәбит ол кете хәмитче Мамабыт бияха бир коскы муниципалитет онна же олок түйүннери койукка жери нары хуяннери истретибит. Екатерина Петровнаны кепсеңге сылдар миннеге састаг повар быгыдан төктөр олок доктору билигин да актасаныллар. Ийет ага ийети болла онтон хеттон бир өлөн халар онтон дийем барасын ордук. Сүгөн ийе халар нена хылай оголомо болон тол үлөлөбө колорон халар окунан баран бияры лапып кенеттен Sayın nitel finiskiler yine halınana nahşede gasır bolanlar narının granır povar direte. Olin yere adı hoqpollar menü düğere qay oskonu bitire talton asılla hakir bitim. Onu kini tobili oğo yin yerener bolla bili amir hamna bolla. Olin bollana toqqa balıhağa bastan sanitarka kurduğuna biyasarın astır. Ondan Уже олон гранланлар те школа горячий питание онтон улохон школа на слугой деран оно олого кени ки пенсия тахсадлы хамна ва коннелер. Очыта о кемге астаңыз да билинги курдук гелее сууга. Ол эрери ие кихе кахандагыны оголорун ахынан таңынан тутаксып батага. Хүдде абиде. Хубартын тиген ер. Биле оголору түктемен Мандык бүлүккә кайтыякмын барым мен размерим сох, аны разы мамам тегер. Ондан первый класска барып бүтүн начы дигә дивин алык. Асы туранда баттах бүтүн мавы толы гөтте. Бантик таты оннары шифонер арыян барым платье тахар бүтта алык начы платье. Аны биле мен наттах бүн отта очота мачаңы жереттах мен меха хеп болыр платье вох. Би коракы бул баттах бүт. Көрөрө мамам онды курдук материалы болан тик бедебит. Деген наха чүгей манжы тоңорон оон тогот жонтун итегас болуктагы ден. Наха чү аны мене буланын кадишеме болотах. Онун материал окрыма халлан күя. Мен халлан күя платьела бар бидим. Аны наха кени хана тахпына кыжык наха чүе бит. Ары менере улукту гана натынды кондук тиген турбупун хай дибин первый класска. Төһөдө элбе хоглог боллар ылжытымсы хылга ога аймак эмие сөбүлөн мустара. Бир көрүн мет оглору мен этечилер мама на чүгө улук нучили пескетин орор деп хил аны билингеңи жер улук аняк бутырам тана бар дечилер. Аны кадере юрес деген. Бейин сыллах юбилей бекеле хаҗанер на хаҗдык эпиттерер ебин ханан астылар ген хаҗдык холобра ханабытым. Мама бу тегер бобуны кәлеге мен осколым терен һәм токойды менә бидән халыгына гәҗәтә. Оны маяга балды хал доктор оны. Ага бу тексе гәҗәр булды. Ми сүйгелә гаста һәм я хандыра баран ул хары булды ан лелир. Ми бу пенсия теребен оны. Манды курда хлебы бысты. Ибе ба хлеб бысты ванналлы даны. Ол хлеб урыр хекке бол бакка оны ал бакка разы стогы уран кәсте. Чаманны херинде. Оны хам бирана хекете мана тирәкне наван тахарын дейді. Оны мен олырам оны мағы хана мұны тағы бұрай дейбіне. Ой, мағы онтан де мағы келі өр байып бұд оны. Оны бірін хәліне асымы болып бұды бет, олиген өр байып бұд бұдтар бет, онтан де мағы келі бет дейер. Сыра азас бөлі, оны боланы кені манды қастығы оқтағы бет. Моны чан тагыстаны хөтөллөр айды. Ие илитин сылаха эңмет миннеге сахын ахтылгана кихи төһө да сахар бүтү нихин аспат боллага. Екатерина Петровна олоғор бир устук кемеке дейді келбіде.
Bırastar körbet bolon den bet komoltuloğ ehidinlerini epitlere. Olar eri mudara jahtar mantan süem tühen dostumadağa. Töttürütün ol üyünöktek oluğun karana kettiğiger eddetten belemden mide. O anne külü kurduk ılan sides bılatın anı karan bağınır. Onun olurun atıydı ilitin eminen deger. Onun mamıqa duğa moğaz. Onu epbede Anton kendiki çürapça taqan müleli hırttaq bana eder. Min onunla velemden bitmeyedir. Velemden bitimdir. Onu bollan eder. Min kıbıstıbın der. Can otutur hıccan üçey batı külülen ilen barımın iki karağı hoğuk mamadın batı hınlarına albıt yahtır edir onu. Enin ol mamın karağı hoğuk diyenine kapsamedir. Miyakı bollan ona oğlar böyde hıccalılar. Eder kıtı miyak ilen çeydiler. Skolata hıgar olurumun. Onu mamam tuğ bar vartın astır. Onu eder hasır da takar dağın eder. Çey burduk bu unmanlık ağılan hanlı urbukun kördür der onu. Gelen tutan görür onu ki dağmine tuğ bartın astağıp olur. Onu kırgıttırım onu 3 yıl bilbek gelir. Mamam barbıtan kendine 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 mamam kırbet edeyip oy da bu kız olabildi de depeten bol batta. Tabi kere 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 Кихиха кихили сыгыны мудара ие тохтагыр да өрө тутара. Оголорун жоңго мәлжи эягастик убаста буллактык сыгынарга үрөтөрө. Өр сылларга бийде кеңер хаңыр саңыр сабакка ие жол уятыгар олорун. Екатерина Петровна 1993 сыллакка олунню ыйга күнсериттен көрөмбиде. Ол да сытан олоғын аргыхын тапталлах кергенен ахына карахыя оголорга кестылын эппиде. Onda çapçık edikalının bari otu jo taqı turbut jonun gütti. Bola min mama meleri öşüt behettiler ayke oloq, oje jela ottaq ke bolam yorun yer. Innekten oloq üçe bayti kep bitti. Onas oloq detti. Onna aga bütün oloq detti nemi hereten bu waqtan aga gatın körörün, hotoqtu xallarman, ahan ölün körörün, tanhan sapın körörün. Emi min min hüterde tüngtan bari eden oloq edetten biler ebit. Bu kurduk töktür nehelegin oluqtuğu, iye alba natorjan bastakı ikkiz ühü sistepenek kavalerdara, geroy iye Екатерина Петровна Тарабукина, iye ürdü kanalın çestektik sügen oluqqot oları bilimnek, jonga üde sıhınnak, bastın ülehet gımmıt kümüs çirçahtara oğuluru, setlere, kündik ihlerin örü sılastık axtasanı gelerken jarit çatlargar gerek etsen oğustollor.